Nah, Ya. apa perbedaan batuk di AIDS dengan batuk biasa tuh, Dok? Ya, ini pertanyaan luar biasa ya. Jadi kita perlu tahu bahwa batuk yang lama, hati-hati dengan TBC. Ya, TBC itu dengan HIV gejala batuknya hampir sama, Mbak Rano. Batuk kering, tidak ada lendir. Ya, batuknya nggak ada lendir, sehingga batuknya itu sulit sekali untuk disembuhkan. Langkah pertama untuk membedakan adalah kita harus tahu batuk di HIV juga bisa disertai oleh keringat malam, ya, bisa disertai oleh penurunan nafsu makan. Jadi makannya akan berkurang.